we are being transformed into his image with ever-increasing glory. 2 Corinthians chapter 3, verse 18. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. From Glory to Glory was written by Karen Pimpo and read by Tony Collier. 2 Corinthians chapter 3, verses 7 through 18. Now if the ministry that brought death, which was engraved in letters on stone, came with glory, so that the Israelites could not look steadily at the face of Moses because of its glory, transitory though it was, will not the ministry of the Spirit be even more glorious? If the ministry that brought condemnation was glorious, how much more glorious is the ministry that brings righteousness? For what was glorious has no glory now in comparison with the surpassing glory. And if what was transitory came with glory, how much greater is the glory of that which lasts? Therefore, since we have such a hope, we are very bold. We are not like Moses, who would put a veil over his face to prevent the Israelites from seeing the end of what was passing away. But their minds were made dull, for to this day the same veil remains when the old covenant is read. It has not been removed, because only in Christ is it taken away. Even to this day, when Moses is read, a veil covers their hearts. But whenever anyone turns to the Lord, the veil is taken away. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. And we all, who with unveiled faces contemplate the Lord's glory, are being transformed into his image with ever-increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit. From Glory to Glory. Living in a coastal town, Valerie loved warm weather, wildlife photography, and being in the water. Above all, she loved watching the sunrise over the ocean. Every morning, she woke up before dawn to catch the view of the water. Val estimated that despite cloudy weather or travel, she still managed to see more than 300 waterfront sunrises each year. She never tired of watching them. In her eyes, the sunrise held a glory she didn't want to miss. In Exodus 34, we read about Moses' radiant face, literally reflecting his glorious encounter with the Lord. In 2 Corinthians 3, Paul said that since Jesus came, there's an even more glorious ministry than what Moses experienced. It's the ministry of the Spirit, which brings righteousness. God's plan of salvation has permanent glory, surpassing anything that came before, and we get to participate in it. The apostle said, "We all, who with unveiled faces contemplate the Lord's glory, are being transformed into his image with ever-increasing glory." That ever-increasing glory is not dependent on how well we perform, but on the Holy Spirit. We, like the clouds at sunrise, just reflect a little more and a little better each day the glorious work that he's doing. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for the glorious ministry of the Spirit that is transforming us fully into your image. Help us to reflect your work in our lives each day, shining with the light of your presence. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. When is it more difficult to see the work of the Holy Spirit in your life? How do you know He's still there? A bo lak dolekoi a tekoi er a Belau, a rechad er a Belau, e ng mla mo diak a siukang er a Belau, kede mla mekodir a siukang er a Belau. Tekoi er a Belau a klisichel a siukang er a Belau. A bo lak a tekoi er a Belau, e ng mla mad a siukang er a Belau. A tekoi er a Belau a meleakl, meleakl er a Belau, me a rechad er a Belau er a rokui el beluu er a beluulechad, me a rechad er a beluulechad. Tekoi er a Belau a klisichel a uldesuel a ngalek el omdasu el chad er a Belau. A ngalek el di ngalek e diak lodengei tekoi er a Belau, me ng di melekoi tekoi er a Merikel, a merael mo klou el ngalek, mo klou el chad, el diak el cherrungel, diak el cherrungel a uldesuel me a rengul me a bedengel el chad er a Belau. Klaskokl a lobengterir a rengalek er Belau el milil, me titu el omtab omerellir me a rengrir me a tekingir a rechad er Belau. A ngalek el ngelekir a rechad er Belau, e diak lolekoi tekoi er Belau, a diak el cherrungel el chad er Belau. A bdelul a teliud, me a bitang a Belau, me a bitang a Merikel. Siukang er Belau a remiid er a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak, a lak de mesisiich el di melekoi tekoi er Belau er chelechang er a rengalek el domekeroul er tir. A Belau a independent el dokurits el beluu er chelechang el mong, me ng kirel Belau el melekoi tekingel el olecholt er ngii el ileakl er a rokui el beluu er a beluulechad me a rechad er Belau me te ileakl e ngodech el chad er a rechad er a beluulechad el rokir. Tekoi er Belau a meleakl er a uldesuir me a rengrir me omerellir a rechad er Belau er a rechad er a ngodech el beluu er a rokui el beluu er a beluulechad. 1900, e a tekoi er a Merikel otit a tekoi er a Hawaii, me ng mad a tekoi er a Hawaii er a beluu er a Hawaii er chelechang. A rechad er a Hawaii er chelechang ouuchel a rengrir er chelechang. Lulengakl el chad er a Hawaii e diak lolekoi tekingir. A Guam me a ikel beluu er a Marianas me ng uaisei. A rechad er a Sebangiol a mla er a Guam el 300,000. El sel 300, e a rechad er a Sebangiol ngar er a Guam me a ikel rokui el beluu er a Marianas el uldimukl er a Saipan me a Rota me a Guam, e a tekoi er a Guam a miltemall. Chelechang a tekoi er a Guam me a Marianas a telemall el urrachem el tekoi er a Sebangiol me a tekoi er a Chamorro. A ikel mera el tekoi er a Marianas el Chamorro a ririid, e ngii a mlo er ngii a beches el urrachem el tekoi er a Guam me a tekoi er a Sebangiol. Chelecha te ouuchel a rengrir a rechad er a Guam me a Marianas me a Hawaii. Siukang er a Guam me a Hawaii a mla remiid el obengkel a tekingir. A ulebongel, a tekoi er Belau a sebechel remiid er a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak, a lak dekerekikl er chelechang a rechad er Belau el okiu a skuul me a delengchokl el melekoi tekoi er a Belau el mo er a rengalek. A lsekum a rengalek el domekeroul er tir er chelechang a mla muchel el omrachem a tekoi er a Merikel me a tekoi er Belau. Klteketel a taem el omrachem a tekoi, e a tekoi er a Merikel me a tekoi er Belau, e a ngalek a longedecheduch, e ng mo koki el merael el mong el di mo tekoi er a Merikel a lousbech el mengedecheduch. E ngii a remiid a tekoi er Belau, e a tekoi er a Merikel otit a tekoi er Belau, me ng di chimo el tekoi el Belau a ledulii, e a ikel rokui el tekoi el bo lolekoi a di mo tekoi er a Merikel. Tia a uchelel e ng metemall e mad a cheldecheduch er a ngii di el beluu, sel lemei meklou el beluu el otit a tekingir a rechad. Omoungalek, e di molekoi tekoi er Belau er a rengelekem el mo mekeroul er tir er a bek el klebesei. A blai a kot el skuul el olisechakl a tekoi er Belau. E dirrek molisechakl er a rengalek a belkul a tekoi er Belau. E dirrek molisechakl el molekoi tekoi er Belau, el di tekoi er, a kuk lolekoi tekoi er a Belau, e di lolekoi tekoi er Belau, me a lolekoi tekoi er a Merikel, e di lolekoi tekoi er a Merikel. Tekoi er Belau, tekoi er a Merikel a sebechel el osuub er a TV me a skuul. E ng di Belau a mle chetituokel, kede mo loridii a dorid a tekinged, e kede mla mekodir a siukang, e mla mekodir Belau. Tekoi er Belau a lolekoi a chad er Belau a klisichel a siukang me a klechibelau, me kede ileakl el beluu el di ngodech el diak a remo ua ikid er a beluulechad. A bo lak a tekoi er Belau e ng mla mad, mla mad a Belau, e mla mad a uldesuir me a rengrir a rechad el cherrungel el chad er Belau. A rechad er Belau a diak el kirir el merur el melekoi tekoi er Belau er a seked me a lechub e te ngar er a ongdibel, me a lechub a lengar er a seked el obengterir a rechad er a ngodech el beluu. Tekoi er a Merikel a mesisiich a klisichel tekoi er a lousbech er ngii a beluulechad el rokir. A lak dekerekikl er chelechang a rechad er Belau, e a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak, e a tekoi er a Merikel a mla mekodir a siukang er Belau, e mla tit a tekoi er Belau. A Belau a melemolem el di ileakl el beluu er a rokui el beluu er a beluulechad, me a tekingel me a siukang er ngii me ng ileakl er a rokui el beluu me a rechad er a beluulechad. Dekaingeseu el bek el chad. Mo mekeroul er a rengalek, mo olisechakl er a rengalek, me lolemolem Belau el di Belau el diak lemad el okiu a tekingel. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Bank Pacific has a $100 gift for all recent high school and college graduates. Okay, I'll bite. What is it? Open a checking account with Bank Pacific, show us you just graduated, and bingo, we'll deposit an additional $100 into your account. What about a Visa debit card? Yep, Visa debit card, online and mobile banking, remote deposit capture, the works. What about for existing customers who just graduated? They get $100 too. Great, count me in. Bank Pacific, where others put branches, we place roots. Conditions apply. Member FDIC. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Dib Angel Sali, me a Ucherbelau el Lorenzo Edward, me a Isechal Tati Alfred, el mesubed er a rechedemam er a secherel a ta er kid er a Veronica Kazuo, el mlo smecher er se er a 20 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e a mo belsechel a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 11 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Me aki mesubed er a rokui el dekauchad el chad el okiu a ongalek me a telungalek me a kebliil er a Babeldaob me a Oreor me a Eouldaob, me kom di mo medengei e mo ungil er a klou e kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed e ke uriul e kom kmal mesulang. Sign, Dib Angel Sali, Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Isechal Tati Alfred. Kedeb el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Buik Belau Bung Ngirangesiil, Ngirbelchei Isaac Sakurai, me a Tulik Jack Kirngesang, Aderkeroi Postol Remeliik, Renguul er a Mechuang el William Ngiraikelau, el mo kmo a ta er kid er a Justin Ngirangesiil Isidoro a mlo smecher er se er a 16 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Me a le uaisei e mla mo ulterekokl a kemeldiil sils el mo er ngii er a ongeua el ureor, 10 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. Di dekelatk er a nglunguuch e dongedmokl er a bedenged e dongiil er a kemanget e kom a kaisubed el di mo tuobed e ke uriul. Me a da kom kmal mesulang. Sign, Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me a le uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Elmis Mesubed Bechab, el mengeruakl er tia el klou el subed el okiu a omengull el kirel a chelsengul me a kemeldillel ngika el obekuk er a Davis Mesubed el mo er ngii er a Sandei, el 6 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a funeral home er a beluu er a Ngetkib er a Irrai. Me a Ngcheangel a kulturk e olengit er a ngeso er kau el Redechor Isimang Bandari, me a Arbelkuul Felix Osilek, Florencio Yamada, Ebil Ungilreng Takao, Diana Jose, Nguruk Riau, Berenges Telkuu, me a Matsumi Ruluked, el uase mo subed er a rokui el ngalek er a blai er a Ngardoko, e mei me dekaingeseu e de chelim er tia el ulebongel el chelsengul ngika el obekuk. Me a Ngaraard a kulengit a ngeso er kau el Kerai Kamsek Chin, me a Dilbuked Christina Sali, el uase mo subed er a rebek el chedad me a rengalek, e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngika el obekuk. Me a Ngiwal a kulengit a ngeso er kau el Uoruios el Eliot Udui, me a Ngiruios el Hokkons Baules, me a Theofanus Joshua Ongelungel, me a Singenari Takataro, me a James Siob, Sinesio Sunday, Diakon Joshua Taro, Kekerelobak Leonata Tulmau, me a Diakon Ronald Timarong, Marlon Baab, George Tulop, Pastor Hosea Inacio, a tokubets el sbedek a mo er a Dirrau Ospai, Isabela Iano Ngirmang, me a Augusta Kubari Bultedaob, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a blai e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. A Melekeok a kulturk e olengit a ngeso er a rengelekel a Dirralmau Elechuus, er a Renguul Vigoris Ngebard, me a Ngirkungiil Stephen Sebalt, el uase mo subed er a rechad me a rengalek er a blai e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Me a Ngersuul Ngesar, e aki dirrek el mo olturk e olengit a ngeso er kau, a rengelekel a Ngesechemong, dirrek el sbadel a Ksau Noah Secharraimul, me a Tad Ngiramengior, el uase mo subed er a rechad me a rengalek er a blai er a Ius, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el sils er ngika el ta er kid. A kuk Irrai, e aki dirrek olturk e olengit a ngeso er kau, Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Elechuus Lorenzo Pedro, Secharkebur Dennis Mad, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el obekuk. E a Beliliou a tokubets el sbedek a mo er a obekuk er a Mechucheu el Postol Remeliik, me a rengelekel a Augusto Sengebau, er a Fred Sengebau, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu e de chelim er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Klemengetel a subed a uchul me tirke el dekauchad el okiu a demak, er a Mesubed Bechab, me a Dirrechemii Kerasai Mesubed, bo lsebechemiu el mei me de kaingeseu e de chelim er tia el ulebongel el chelsengul ngika el obekuk, er a Davis Mesubed. Me a le betok a chelsengud a rechad er Belau, me a bo lak el sebechemiu el mei, e a ngar er uchei e di dekelatk er a nglunguuch, me a Rubak el Dios lolab a rokui el klisiich el omekrael el omekngeltengat er kid el rokui. Me a da kom kmal mesulang, sain, Elmis Mesubed Bechab. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Remeliik Uchel Sechoas, Olikong Tebedebek Mongami, me a Rechelluul Tarkong Elis, me a Dederar Kerai Ngirorachel, Sechalianged Meruk Ialab, me a Derchebechab Eli Besei, el mesubed er a rebek el chedemam er a Babeldaob me a Oreor el mo kmo ng a ngeleked er a Matlab Rumong, el ngelekel a Rumong Ililau, me el mlo smecher er se er a 13 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, a kemeldillel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 4 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home and Chapel. E mengemeldiil el mo sueleb e tuobed el mo omedakl er a odesongel er a Iblub er a beluu er Ngermid. Me a Ngermid e aki mesubed er a Rechiungl Benjamin Iobech, me a Ebil Rechiungl el Doctor Ulai Otobed, me a Chebas Paul Ueki, me a Ebil Chebas el Batildes Kiomasa, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Uchelkiukl e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rokui el chad me a rengalek er a blai er a Ngerukebid, e olengit el uase mo itiit a chelsengmiu e mei me de kaingeseu. Me aki mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Benged Ililau, me a rengelekel a mle Dirrauchelngel Mdachel Ililau, me a rengelekel a mle Uodelchad Mokirong Osiik, me a rengelekel a mle Uodelchad el Merkii Mongami, me a rengelekel a Iob Ililau. Dirrek el sbadel a rengelekel a Ngirorachel Ililau, me a rengelekel a Rumong Ililau, me a rengelekel a Ongeroul Ialab, me a rengelekel a Mengesebuuch Ialab, me a rengelekel a mle Edingilius Merep, me a rengelekel a Roisingang Ialab, me a rengelekel a mle Ebil er a Ibelau Rose Ngirturong, me a rengelekel a Rechirikl Tiai, me a rengelekel a mle Erangem el Troli Carmelong. E a kuk Ngerkesoaol, aki mesubed er a Adelbai er Kesoaol me a Rimuu Dominica Ngoriakl el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Atmetbab e mei me de chelim e de kaingeseu. E a Ngerchemai, e aki mesubed e olengit er a Obechad Rechuld Berdong me a Obechad el Dil el Dedi Troli el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Okelang e mei me de chelim e de kaingeseu. E a Ngerbeched, aki mesubed e olengit er kau el Iechad er a Ibukel me a Bechekldil el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ngeribukel e mei me dechelim e dekaingeseu. A osisiu el subed er a kodall a mo er a blai er a Klai er a beluu er a Irrai el olengit e mesubed er a Kaul el Tucheremel, a Rani Ngirachereang, me a mechas el Ebil er a Klai el Moded Paules, el mo kmo subed er a rechedad me a rengalek er a Klai e mei me dengesukemam. E a Chelechuui er a blai er a Ngermedengir, e ng sbadel a Rebluud Marino Rechesengel, me a dirrek el Melachelbeluu Besechel Kiuluul, me a Ebil Hermana Umetaro, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam. E a kuk Ngerchelong, e aki mesubed er a Iechad er a Irikl el Pastor Albert Maldangesang, Rubasech Subediang Ubedei, me a Chieko Rechiungel, me a Erika Emmanuel, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ngaraard e aki mesubed er a Kerai me a Dilbuked, me a Ongetrui el Joe Reklai, me a Sabina Termeteet, Celine Reklai, Philip Reklai, me a rengelekel a Ungilreng Remoket, er a Tekriu Salvador Remoket, me a Helen Remoket, me a Legislator Saburo Remoket, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A ileakl el sbedek ngak el Remeliik Uchel Sechoas, me a Olikong Tebedek Mongami, me a Maderderal el Kerai Ngirorachel, me a Maderchebechab el Eli Mesei, er tia el osisiu el kemeldiil a mo er a Remengesong Kerai Mariur, me a Ucherchoar Ramon Rechebei, Spis Valentino Ngirkiklang, me a Kldnguul Rechebei Udui Umang, me a Bedul Okada Techitong, me a Rebuuch Celestino Malsol, el mo kmo mo subed er a rechedad me a rengalek er aika el bek el kebliil el kmo a ngelekel a Rumong Ililau, er a Matlab Rumong, a mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a eua el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home and Chapel el ngar er a beluu er a Irrai, mo outekangel el mei me dechelim e dekaingeseu. Me a da kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Remeliik Uchel Sechoas, Olikong Tebedebek Mongami, me a Rechelluul Tarkong Elis. Lmuut e tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remengesong Kerai Mariur, me a Ucherchoar Ramon Rechebei, me a Spis Valentino Ngirkiklang, me a Kldnguul Rechebei Udui, me a Bedul Okada Techitong, me a Rebuuch Celestino Malsol, el mo kmo a ta er kid er a Matlab Rumong a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a ongeim el ureor, el eua el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel er a 9 el klok er a tutau el mo sueleb, e tuobed el mo omedakl er a Ngermid er Oreor. Me aki mesubed er a rebek el chedad me a rengalek er a kebliil er a Delkong el uasei mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. E sola me aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu, me a Ollei er a Ngerchelong, e aki mesubed er a Hatsko Sato, me a rebebil er kau, Erika Maldangesang, me a rengelekem, me a Dirrametaui el Telatk Madrangchar, me a rebebil er kau, me a Ramona Ingais, me a rebebil er kau, me a Ruchad Paulina Skang, me a rebebil er kau, Maria Asuncion Ndesel Oiwil, me a rebebil er kau, a Denisia Mariur Ubedei, me a rebebil er kau, Adelbai er a Bedul Bautista Sato, me a Maet Temong, me a dirrek el mesubed er a Tetsing It Sato, Sadao Riungel, me a Iechad er a Dingel Abraham Oshima, el uasei mo subed er a rechedad er a Blaiur, me a rengelekel a Merrao. E a kuk Ngkeklau er a Ngaraard, e aki mesubed er a rengelekel a Malsol, er a Optilia Malsol, el uasei mo subed er a rebebil er kau, me a Valentina Edesomel, me a rengalek, ak dirrek el mesubed er a Hana Ingais me a Hane, el uasei mo subed er a rebebil er kau, dirrek el mesubed er a Basilia Temael Ucherrengos, dirrek el mesubed er a rengelekel a Secheangel Merilang el uasei mkasbesubed me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngiwal, e aki mesubed er a Haruko Ngirameketii, Pablo Temol, Elender Ngirameketii, Wanda Timarong, Linda Melaitau, me a Valeria Tellei. E a Melekeok e ng sbadel a Ikuko Okotol, me a Ngerbai Boisek Tellei, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek. E a Ngchesar e ng sbadel a Kemrekl Zacharius Siangeldeb, Governor Duane Hideo, Doctor J. Lingan, me a Dominic Temarsel, Umi Jeffrey Anton, Inaria Ngiraibai, Gracia Leonardo, Ertung Liza Watanabe, Norma Etibek, me a Imelda Adelbai. Aki dirrek el mesubed er a Atngesik Risong Sato el uase mo subed er a rebebil er kau me a rengalek, e mo subed er a Obak er a Mechuu Sidney H. me a rebebil er kau. E a kuk beluu er a Irrai, e aki mesubed er a Rechelulk Ringang Metes, Buikespis Sherman Daniel, Uodelchad er a Chesel Takako Ruluked, Sieko Daniel, Paulina Remengesau, uase mo subed er a rebek el chedad me a rengalek er a telungalek er a Chesel. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Smengesong el Martha Iechad, me a Dirremeu Anne Marie Edeaoch, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. Dirrek el subedel a Kitang me a rengalek, Dirraibuuch me a rengelekel, Eungel me a rengelekel a Omtilou. Aki dirrek el mesubed er a Irachel Ikesakes, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ikesakes. Aki dirrek el mesubed er a Iaoch Erdechor Tkoel me a Ebil er a Irikl Sadaria Adelbai, el uase mo subed er a rengelekel a Ngiraochit, me a rengelekel a Etumeleu, me a rengelekel a Abelelas, me a rengelekel a Ngiraitbang. E a Oreor, Uodelchad Maura Gordon, Siska Sengebau me a rengelekem, er a Uduch Sengebau Senior me a Maireng Sengebau, me a rengelekel a mle Dirrarur Dilubech Rechebei, er a Dirrarur Nglodech Rechebei, Ngiraingas, me a Tarkau er a Vernis Rechebei, me a rebebil er kemiu, me a rengalek, me a rengelekel a Kuniko Oikang Marsil, me a Martha Marsil, me a rebebil er kau, me a Ebil er a Rois el Mihaina Temarsel Kodep, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Simako Wali, Sisinia Ueda, me a rebebil er kau, Mercy Mariur Bitlaol, me a rebebil er kau, Lili Oilouch, kau me a rebebil er kau, me a Damiana Ngiratecheboet, me a rebebil er kau, Julia Oib, me a rebebil er kau, Daria Brel, Mateo Lechol, me a rebebil er kau, Ulang Temei, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Abeng Sechoas, er a Uodelchad Sandy Sechoas, Lazarus, me a Remeliik Uchel Sechoas, me a rebebil er kau, me a rengalek, me a rengelekel a mle Uodelchad el Merkii Mongami, me a Mad er a Chebechab el Tebedeb Mongami, me a Dorin Ongelungel, me a rebebil er kemiu, me a rengalek, me a rengelekel a Mokirong Osiik er a Willy Osiik, me a rengelekel a Iob Ililau, er a Ichad er a Chemail Eli Iob, me a rebebil er kau, me a rengalek, me a rengelekel a Ngirorachel Ililau, er a Tulik Alfonso Diaz, me a Kerai Ngirorachel, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Rumong Ililau, er a Rdialul Rumong, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Mdachel a Debelbot, er a Losau Odaol, me a Carla Siang, Sadang, me a Glenn Siang, Maria Basilius Akitaya, Ngeaol Naruo, Umai Naruo, Marilyn Basilius, Umai Basilius, Isida, Kliu Basilius, me a Susan Ngirausui, Pascuana Belesam, me a rebebil er kau, Melik Siska Besong, Kel, me a Mariko Thomas, me a rebebil er kau, me a rengalek, Domin Mistru Tomei, me a rebebil er kau, Benita Mesubed, Hosiana Rengulbai, me a Deborah Mesubed, Ngiratnger Hiob Mesubed, Matthew Mesubed, April Mesubed, Fred Sengebau, me a Umi Sengebau, me a Rucheliu Sukrat Sebal, me a rebebil er kau, Wilson Ngirausui, me a rebebil er kau, me a Saturnino David, me a rebebil er kemiu, Dennis Oilouch, kau me a Ruchuld Ronald Oilouch, me a Rucheliu John Kebou, me a Felix Olkeriil Minor, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Olkeriil, me a Billy Naruo, Bruce Ngirkutling, Spis Gordon, me a Isao Sato, Yusim Sato, Valent Oikang, me a Jenkins Mariur, Denisio Mariur, Samuel Endesel, Silverius Besong, Benio Thomas, me a rebebil er kau, me a rengalek, me a Henry Belesam, me a Ruchelem. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rikrik Spis, me a rengelekel a Ademei Meledang Temol, me a ngelekel a Brel me a Ebil. Kemiu el mla obas a ngkliu, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad me a rengalek e sola e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, mousubes, e di bo modengei e sola e mei me dekaingeseu er sel sils, e dekasoes, e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el sebechir el mei er tia el kemeldiil, a sebechir el di ngmai a ulengesulir el mo er a mo msa a Remengesong el Kerai Mariur, me a lechub e ng chuodel chad el Maura Gordon. Kom kmal mesulang, sain, Remengesong Kerai Mariur. Lmuut tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil me a le uaisei tia subed er a oltobed er ngii a Ibluk Turuman Ngirmang, me el mesubed er a kodellel a Matlab Rumong, el ngelekel a Obkal Rumong me a Rumong Ililau, el mlo smecher er se er a 13 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. A bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a 4 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak er a tutau, el di mo omekemeldiil er a Palau Funeral Home, el mo sueleb e mo er a ked. Me a le uaisei aki mesubed e olengit er a rechedemam er a blai er a Uchesbai er a Ngiwal el mo kmo me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Me aki mesubed er a rengelekel a Abilung Teriong, Satsko Iong, me a rengelekel, me a Chedangel Eos Ruluked, me a rengelekel a Anne Marie Moses, me a rengelekel a Renguul er a Mechebechab, me a rengelekel a Ngirmang Ngiraibai, me a rengelekel a Idub Ngirarikel, me a rengelekel a Olkeriil Teuid er a Lorenza Olkeriil, me a Mistika Olkeriil, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Mira Ngiraibai er a Sibong Kloulechad, el uase mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Lieb er a Belkuul, me a rengelekel a Metrad Kiosi, me a rengelekel a Ngertau Idechong, er a Speaker Noah Idechong, el uase mo subed er a rechedam me a rengalek e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Obak Rumong, e aki mesubed er a rengelekel a Obkal Rumong, e aki mesubed er a rengelekel a Asiang er Irikl, me a rengelekel a Aurremakl Debelbot, el uase mei me dekaingeseu. Eleos Siao, me a rengelekel, mo subed er a rebek el chedad, e mei me dekaingeseu. Ngiraibai Gregorio Decherong, me a chuodel chad er a Ibai, el uase mo subed er a rebek el chedad, me a rengalek er a Ibai, e sola e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedek a mo er a Adelbai er a Ietii el Dwight Alexander, el uase mo subed er a rechedad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a ileakl el sbedek a mo er a Tiul a Dedelil, el mo kmo ng mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Tirke el dimlak el medung a ngklir, e medengei el mo kmo kede kauchad er a blai er a Uchesbai er a Ngiwal, mei me dekaingeseu. Me a da kom kmal mesulang el rokui, e dekaiusing e bo dekebetech er tia el sils me dekaingeseu. Sain, Ibluk Truman Ngirmang. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil me a omengkad el blals, el oltobed er ngii a Ngiraiderbei el Masasingi Arurang, Ebil er a Iderbei el Berengei Masami, Ibluk Truman Ngirmang, me a Secharkebur el Dennis Mad, el mesubed er a rokui el chedemam el ngar er aika el bek el beluu el mo kmo ng a ta er kid er a Matlab Rumong a mlo smecher er se er a 13 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, me a bedengel ngka el chad a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor, el 4 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, a bedengel a ngar er a morgue me ng di mo mengemeldiil er a funeral home, el mo oimiit er a sueleb e mo medakl er a Ngermid. Me aki kmal olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu el uasei mkasbesubed e mei me desa a ta er kid el mo chedibus er a delongeled. Me a Ngerchelong e ng sbadel a Ngiraurreked Jack Renguul el uasei mo osubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. E a kuk Ngaraard e ng sbadel a Techur Katsu Shiro, me a rengelekel a mle Dililau Sabet Kel, me a rengelekel a mle Dililau Blorang Ngirablos, me a Lydia Ngirablos, Pastor Jacob Ngirablos, me a rengelekel a Sakuma, me a rengelekel a Ardechor, me a rengelekel a Olengellel. E a kuk Ngiwal e ng sbadel a Ibluk el Truman Ngirmang, me a Ilabek Six Kuazelin Ngirmang, me a Matrangiul el Xavier Ngirameong, a Miokang Alfonso, Gregorio Ngirmang, Lorenza Olkeriil, Mistika Pedro, Ruth Ngirmang, Augusta Bultedaob, Happy Ngirakesau, Norman Ngirakesau, Christina Tulop, Jonathan Sabo Bultedaob, Carson Silil, Tiana Siang, Tin Ngirarikel, Sabet Hideki, Ilapsis Ngirakesau, me a Clarence Masayos. E a Melekeok e ng subedel a Reklai Rafael Pao Ngirmang, me a Ngiratekau Bibiano Mad, me a Sibong Kloulechad, me a Francis Lieb. E a kuk Ngchesar e ng subedel a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a rengelekel a Yukiwo Ngotel, me a rengelekel a mle Rechetuker Chebas. E solang a Irrai e ng subedel a rengelekel a Tuat Metuchel, Ilachebis Kerngel Marcelus, Alfonsa Bintorio, Secharkebur Dennis Mad, Elmis Mesubed, Melnguis Mesubed, Daudelin Mesubed, Emolin Mesubed, Bubeu Mesubed, Nancy Ngirarikel, Humiana Renguul, me a Shelby Masami. E a kuk Oreor e ng subedel a Rangem Miser Rekemesik, Ebira Iderbei Elberengei Masami, Masahiro Daniel, Sofia Sid, Dirraitei Koreti Erbai, me a Justa Peloi, Joyce Antonio, Keana Mesubed, Lucia Yano, Allen Takada, Magdalena Keorung, Dwight Masami, Augustin Masayos, Ras Masayos, Ethel Arurang, Eileen Arurang, Hok, Pei Arurang, Steve Arurang, Matthew Arurang, Marciano Renguul, Clifford Masami, Calvin Masami, Allen Takada, Spis Sakuma, Jesse Sakuma, Erdialul Rumong, Matlab Jesse Rumong, me a Armstrong Debelbot. E a kuk Meyuns e ng subedel a Ngirongor Ricky Mechol, me a Diliklep Ngeream Ruluked, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mer tia el mechesang. E a Beliliou e ng subedel a Smau Augustin Meseral, Ngirakidel Joe Ngiramur, me a Dirrakidel el Martha Ngiramur, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er tia el mechesang. E a kuk Ngeaur e ng subedel a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau el uasei mei me de kaingeseu er tia el mechesang. Kom kmal mesulang, e a lengar er ngii a mo diak el sebechel mei, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui, Sain Ngiraiderbei me a Sasingei Arurang, Ibluk Truman Ngirmang, me a Secharkebur Dennis Mad. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. This is a Fox News alert. A partial verdict at the Diddy trial. I'm Lisa Brady. On day two of deliberations, the jury just telling the judge they have reached a verdict on four counts, including sex trafficking, but they cannot agree on count one, racketeering, which carries a possible life sentence. The defense has argued all sexual encounters were consensual. They are pushing for deliberations to continue on that remaining count. The bill President Trump calls beautiful, heading back to the House after passing the U.S. Senate with a tie-breaking vote from the Vice President J.D. Vance. House Minority Leader Hakeem Jeffries calls it dangerous. Donald Trump's one big ugly bill will hurt everyday Americans and reward their billionaire donors. Jeffries says it's the largest Medicaid cut in U.S. history and will strip health care from millions of Americans, and that everything's on the table to try to stop it. President Trump says the bill will strengthen Medicaid, Medicare, and Social Security, in addition to extending the 2017 tax cuts and boosting border funding. It's a great bill. There is something for everyone, and I think it's gonna go very nicely in the House. Some House Republicans, though, take issue with changes made by the Senate. House Freedom Caucus Chair Andy Harris says he supports the president's agenda, but calls the bill not ready for prime time. The bottom line is now the House is gonna have its say. This is not gonna sail through the House. We're gonna have to negotiate with the Senate one more time, and that's just appropriate. That's the way the legislative process works and the way it should work on a bill of this size. But House Majority Whip Steve Scalise just telling Fox it's a delicate balance. It's not as easy as saying, "Hey, I just want one more change," because one more change could end up being what collapses the entire thing. He still expects a House vote tomorrow, both on the rule to advance the bill and then potentially on final passage. America is listening to Fox News. Some of the California National Guard troops deployed to Los Angeles are released to return to wildfire fighting duty. U.S. Northern Command revealing Defense Secretary Pete Hegseth has approved the release of 150 members of the California National Guard from the Federal Protection Mission in Los Angeles. The decision after a request from a U.S. Northern Command general and warnings from California Governor Gavin Newsom about the Guard's critical firefighting crews being short-staffed across the state amid peak fire season. The Trump administration deploying thousands of California National Guard troops and 800 active duty Marines to L.A., citing unrest over immigration enforcement operations. The military call-up, which was against the wishes of Governor Newsom, sparking legal battles between the administration and the state. Fox's Kristen Goodwin. The U.S. Treasury chief says the U.S. is close to securing more trade deals as a tariff deadline approaches. A pause on reciprocal tariffs for dozens of U.S. trading partners is set to expire next week, but Treasury Secretary Scott Bessent says deals are imminent. We've had lots of partners come and negotiate with very strong deals, and every country has a different agenda, a different set of wants. Bessent on Fox and Friends says he believes a trade deal with India is very close, but President Trump is indicating a deal with Japan has stalled, writing on social media the country won't take U.S.-grown rice. At the White House, Jared Halpern, Fox News. And the president telling reporters today he is not thinking about extending the deadline. Recapping the breaking news from the Sean Diddy Combs trial in New York City, the jury telling the judge on day two of deliberations they have reached a verdict on four counts, including sex trafficking, but that they have not been able to agree on the racketeering count. That's count one of the indictment. I'm Lisa Brady. This is Fox News.